Saudara-saudara. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, are you ready? Bro. Sip, MC. Eh, bosku, jagoanku tuh. Ada apa tuh? Ada bos tuh. hit list.